referendum van 6 april ging natuurlijk over het associatieverdrag met Oekraïne. Maar het ging over nog zoveel meer. Want daaronder ligt een hele ideologie die gedragen wordt door politiek en media. Oh, het associatieverdrag. 6 april was een treffen tussen twee wereldbeelden. Referendums organised by citizens are fabulous. I think they should be encouraged. The political power across Europe is increasingly alienated, mainly by the European Union itself, because the European Union is a cartel of governments in which lawmaking is undertaken in secret behind closed doors. And referendums break open these closed doors and allow the people to have a say in what otherwise is an elite process. Ik ben tegen referenda. Dus dat referendum heeft bij ons helemaal geen functie. Voor mij was het een beetje het feest van de raddraaiers. The European ideology affirms that there is a pre-European Union Europe and a post-European Union Europe. In the pre-European Union Europe, states went to war with each other, everybody was horrible. Off with his head! And there were lots of nasty princes and kings fighting each other. In post-European Europe, we had wise, enlightened bureaucrats who administer us and who help us to develop towards a post-historical, post-national and post-Christian future. Dan is het toch logisch dat de landen in Europa met elkaar samenwerken. Dat je elkaar opzoekt en zegt hoe kunnen we met elkaar die economie vormgeven. Hoe kunnen we die veiligheid vormgeven, die bescherming vormgeven. Ik snap werkelijk niet dat je daar tegen zou zijn. Als dat nou een grote overwinning wordt voor dat nee-kamp, hoeveel van die referenda komen hierna nog? Geef eens 2 ideeën waarvan je zegt, daar zou nou ook heel snel een referendum over gehouden kunnen of moeten worden. Ik denk aan 3. Dus immigratie, euro en TTIP. Yeah. There's an absolute link between support for the euro, support for the Arab Spring, support for open borders and support for the Ukraine Association Agreement. All these things form one bloc. The bloc is that Europe is advancing towards a post-national future, of which the euro, the currency, is the principal instrument. And part of that post-national future is, of course, that national borders should disappear and that states as a whole should be fatally weakened and replaced instead by administrations. Not only is reforming public administration an important step on the road to EU membership, but it also helps prevent corruption and provides extensive benefits for the country's citizens and businesses. We are embarked on a long journey helping Ukraine to become as other, what we call now new member states. Jean-Claude Juncker, the President of the European Commission, said recently that there was no democratic choice against the European treaties. This referendum do not stop association agreement. You should understand in European Union and in Ukraine. And that shows the arrogance and the dangerousness, I would say, the danger of this European ideology, of which the Ukraine Association Agreement is an inevitable consequence. Het verdrag gaat over samenwerken tussen de EU en Oekraïne. En dan gaat het vooral over handel. Dit is een gewoon handelsverdrag. Hebben we gesloten met Marokko. Dit handelsverdrag, 14 pagina's, 96 artikelen, gaat alleen over handel. Hier staat niets in over buitenlands beleid, veiligheidsbeleid, overheidsfinanciën en al die andere zaken die je moet aanmerken als politiek. The fact is that when Yanukovych decided in 2013 to delay his signature on the association agreement, the whole West went berserk. What we're going to do is that every week a new delegation of the European Union and the European parties and the European Parliament shall come on this place until you have won your fight. Ukraine is a very important geopolitical prize, and it has a very specific function in their reasoning, which is to drive a wedge between Russia and Europe. Het niet ondertekenen van dat associatieakkoord in de Oekraïne, dat heeft geleid tot een activiteit van Poetin om gewoon een land te destabiliseren. Dat kunnen we als Nederland toch niet accepteren? A revolution was required in order to get the Ukrainian government to sign it. A bloody revolution, a violent revolution. A revolution led by men of blood, by men of violence. I'm talking about the new government in Kiev. They came to power by force, by killing people, by injuring hundreds of policemen, by killing scores of policemen.
and by trying to kill the president and the prime minister, who after all had been elected and who were universally recognized as the legitimate government of the country. They took power by force. Never ever give up. Wat is jouw idee over het referendum? Het doet me gewoon pijn als ik die onzinnige woorden van een Jan Roos hoor. En waarin hij niet alleen de EU afserveert, maar eigenlijk ook gewoon het hele Oekraïense volk. Wat een raar circus is het eigenlijk allemaal. De bedenkers zeggen, joh, het ging ons helemaal niet om de Oekraïne. We willen gewoon zand in de machine gooien. Nederland moet uit de EU. Diederik Samson van de Partij van de Arbeid die vindt het echt ontluisterend. Want hij is iemand, hij bekommert zich wel om de Oekraïne. The main characteristic, I think, of European politics now for many decades is that there has been an increasing narrowing of the permitted margin of political debate. So more and more issues, including very important issues like immigration, are excluded from the political debate and made taboo. And anybody who raises them is regarded as a threat to this ideology. And the media are very much a part of that. Ik wil even weten, ben je al overtuigd? Ga je stemmen? Hebben jullie al een keuze gemaakt? Nog geen keuze, maar... Ik hoop eigenlijk heel erg dat het Jeugdjournaal er nog een item aan gaat wijden. There is no tradition of critical journalism in Europe. The Europeans are convinced that they are superior and more democratic and more advanced than, for example, Russia. This is a complete illusion. There is no tradition of contestatory journalism anymore. Heb jij gestemd? Nee, ik kijk er wel uit. Nee, ik vind het zo'n Pepje en Kokkie referendum. Ik laat me niet kapen door Jan Roos. What we are seeing, I hope, is the gradual erosion of the power of this political class. And I use the expression in the singular. There is a single political class in power in Europe. The divisions between left and right and the divisions between nations are completely irrelevant. It is one political class which shares power at different times between itself, between its different members. That political class is obviously on the way out. Over time I hope it will disappear. And referendums are one way to encourage that process. Zojuist is bekend geworden dat we definitief boven de 30% op I think I can tell you that the president is triste.